Oh kowe iki kaya karo wong Mbah Buyut nggo tekene banter Mbah Buyut nggo teken. Oh aku tak tomong karo manyel iki mlayu 40 kok kaya iki. Ya bocah bocah enak aku dhewe ngono. Oh kuwi kulino mlayu 120 kok. Ya wis tak kaya dhewe 500. Oke guys, sampai spot. Kayaknya spot masih belum bisa disilemi. Spot kali ini tetap masih di jalur opak, tapi di bagian selatan. Rumah-rumah sidat. Oke guys, kali ini kita tetap masih setia di jalur opak, dan kali ini kita mau mencoba yang dam bawah sendiri. Dan konon di sini tuh ikannya sangat banyak, dan karena kedalamannya juga di sini bisa mencapai 5 meteran. Ini bapaknya mancing, dia kepanasan langsung mulih. Sini kita mau mencoba spearfishing. Kita mau mencari yang layak dikonsumsi aja, dan yang jelas kita mencari momen-momen bagus di dalam air, entah itu percemaran sungai atau pembuangan sampah, kan bisa dilihat dari bawah. Semoga kelihatan dan air semoga mendukung, karena ini juga terik mataharinya tuh mantap, ngetap. Di situ ada Mas Rona, dia master spearfishing. Oke, kita lanjut. Kita mau mencoba yang di sana itu. Tetap berhati-hati. Aku ngomong nitik beda terpuji. Aku ini rendah hati rasa diomong-omongke. Bergane sak pedukuan le duwe senter kono kuwi ning kowe. Nah iya sak pedukuan le duwe. Kita lihat orang berantem. Palu kan sengaja kan lu, kan. Di sini sering buat AO orang, sudah banyak makan obat, sapi, kambing. Karena kalau pas musim hujan di sini airnya kencang banget, deras banget, seperti di jeram-jeram yang kencang. Ini.
Oke. Lotis, guys. Sama anak-anak pinggiran sungai. Ini ngerampok anak-anak itu. Tonton channelnya ya. Aku jajal lah lagi. Bocah ngglidik. Buka sih, oke? Subscribe ora? Orang ngawur udah coba. Wis iki. Terima kasih ya.
Untuk dong. Pertanyaannya. Aku mau ya. Orang dulu. Ya. Rungkut banget kok. Rungkut banget. Kita biro lagi. Kita biro lagi. Betul. Olah nih. Oke, selamat sore. Mungkin kita cukup sampai di sini dulu karena ini udah sore banget, ini udah jam 4:30 dan airnya udah keruh karena tanah di bawahnya udah pada naik jadi keruh airnya. Kita udah pindah spot 3 kali dan ini spot terakhir kita. Tadi di sini cuman poin 1 tapi agak besar lumayan. Menurut info penduduk sekitar kemarin di sini ada yang nyelam juga 4 orang Magelang katanya bawa pulang banyak, makanya kok tinggal sepi ini ikannya, nilanya pada ikut sama mereka mungkin ya. Ini poin kita hari ini, babon. Tapi ini sama anaknya ikut tadi, soalnya ditinggal buatnya nggak mau, jadi kita bawa ini. Tinggal induknya nggak mau. Ya yang poin tadi. Ya yang ini tuh nggak pernah mau diambil gambarnya
lalu.